Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinapanaw ni Doña Carla ni Felisa gapu ta dina magustuan ti panaglangenda ken ni Hubert nga anakna. Iti ipapanaw ni Felisa, simmurot met da Angie ken Nana Linda. Saan met a sumina iti panunot ni Angie ni Frank. Inawaganna ket nagkitada a dua tapno penkenna no pudno nga agayat daytoy kenkuana. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Babaonen, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dinakon awagan iti sir. Frank, kunam lattan. Gapu ta agayan-ayatta met. Diak ammo no kaayan-ayat ti pangibilbilangam kaniak. Ha? Ta siak, ay-ayatenka unay idi pay laeng, Frank. Ngem diak ammo no napudnoka kaniak wenno saan. Ngamin, maysaak laeng a babaonen. Napudnoak kenka. Ti nangngegmo idi a naisawangko idi nagsaritakami ken ni Auntie Carla, ket saan a naimpusoan daydiay. Nasaok la ti kasdiay tapno sardengannakon ni Auntie Carla. Frank? Matapobre ni Auntie Carla. Dinaka kayat a para kaniak. Ken dina kayat ni Felisa a para ken ni Hubert. Ngem Angie, napudnoak kenka. Nakasaganaak a mangikallaysa kenka. Nga uray maysaak laeng a babaonen? Saan a nasken dayta. Ket tapno awanen ti parikut, ituloymo ti agadal. Ha? No agadalak, kasanon dagiti kakabsatko a tultulongak nga agadal? Mas kaykayatko nga isuda ti nasayaat ti masakbayanna ngem iti siak. Saan a parikut dayta. Agtinnulongta para iti pagsayaatantayo amin. Frank? Ikallaysaka, Angie. Ket awan ti uray asino a makalapped iti dayta. No kasta, imbaga kenka ni Angie ti address-mi? Wen, kabisadok daytoy a lugar. Gapu ta taga ditoy dagiti dadduma a gagayyemko. Sir Hubert. Mabalin kadi a rummuarta? Ipakaadaka ken ni Nana Linda. Sige. Sika ti masurot, Sir Hubert. Sige laeng, barok. Rummuarkayo. Maawatak dayta. Ket dimo baybay-an ni Felisa. Awan makunak kenkuana, barok. Ket naragsakak para kenka no isu ti makatuluyam. Agyamanak, Nana. Ammok a lapped ni Mamam kadakayo a dua. Ngem no napudnokayo ken ni Felisa iti tunggal maysa, naragsakkayo latta. Wen, Nana. Nasingpet ni Felisa. Talaga nga awan makunak kenkuana. Felisa, kunak la ketdin no saankan a makita. Kunak no saankan a masarakan pay. Sir Hubert. Ay-ayatenka. Dayta ti pudno. Saanak a maikari kenka, Sir Hubert. Pinapanawnak ni Mamam. Gapu ta dina kayat nga aginasideg ti riknata. Ket naamirisko a nasaysayaat laengen nga umadayoak tapno awanen ti parikut. Pasensiaam koma ni Mama. Sapay koma ta dika agimula iti sakit ti nakem kenkuana. Wen, awan sakit ti nakemko. Gapu ta naaklonko a saan a sika ti para kaniak. Pangngaasim, dinak liklikan. Bay-am nga ipakita ken ipariknak ti kinapudno kenka. Maysaak nga ulila a nakurapay, a babaonen. Awan maipannakkelko kenka ken iti pamiliam. Ti kinasayaat ti ugalim, dayta ti kaskenan, Felisa. No ita, saan pay a ti maipapan iti ayat ti ipangpangrunak, no di ket ti maipapan iti masakbayak. A siak a maysa a babaonen. Adda met kayatko a ragbaten. Sidadaanak a tumulong kenka. Addaak latta iti likudam. Awan parikut no agayatkayo man iti baknang, Felisa, Angie. Ti napateg, napudnokayo iti tunggal maysa. Kasta ti kuna ni Frank kaniak, Nana Linda. Napudno ti panagayatna kaniak. Ken kayatna nga agkallaysakamin. Kablaawanka, ta napudno ni Sir Frank kenka, balasangko. Ay. Felisa, ammok nga agayatka ken ni Sir Hubert. Nadlawko daytan idi pay laeng. Ken uray ni Sir Hubert, agayat met la kenka. Nasingpet daydiay a baro. Baknang nga agpayso, ngem saan a matapobre. Managtulong a baro. Nana. Awan parikut no sungbatam man, balasangko. Saan a ni Doña Carla ti parikut. Ta ammok nga inton agangay, maaklonnanto met laeng ti amin. Nupay kasta, ipursigim ti arapaapmo, balasangko. Ituloyyo ken ni Angie ti planoyo nga agnegosio. Wen, Nana Linda. Wen, Nana. Ta nasaysayaat met laeng daytay umasensokayo babaen iti bukodyo a ling-ed. Mano laeng a bulan ti napalabas, Felisa. Ngem addan dimmur-asan toy istortayo. Nagadun ti lakotayo. Ken nagpa-extensiontayo payen tapno lumawa toy istortayo. Wen, Angie. Ken adun ti sukitayo. Ay, maragsakanak unay, Felisa. Aganustayo laeng. Awan papananna no di ad-adda a dumur-as ti negosiotayo. Ket, kumustakayo ngay ken ni Sir Hubert? Ay, ammom met a diak pay sinungbatan. Uy, sige ka. Amangan no makasarak iti sabali. Ay. Ngem siak, ay, kayat ni Frank nga agkallaysakamin. Ngem saanak pay a nakasagana. Urayenka, a. Ha? Urayennak? Wen, a. No agkallaysaka, agkallaysaakto metten. Ania? Inyam-ammonakon ni Frank kadagiti dadakkelna. Ket awan parikut kadakuada. Kunada a no asino ti kayat ni Frank, saandan a makibiang. Wen, naimbag kenka ta awan parikut. Ngem siak, no sungbatak ni Hubert, sigurado a mangaramid ni Madam Carla iti pamuspusan tapno agsina ti dalanmi iti anakna. Maawatanka. Ngem no talaga nga ay-ayatem ni Sir Hubert, sungbatamon. Saannaka a baybay-an ni Sir Hubert. Awan kadit panagtalekmo kenkuana? Kasta ti kanayonna nga ibaga, nga agtalekak kenkuana. Oh, ania pay la ngarud ti ur-urayem? Sungbatamon a ni Sir Hubert. Apay kadi a manmanoka nga agawid ditoy balay, Hubert? Ammoyo met nga addan nagatangko a balay. Ket idiayakon nga agdanaed, Mama. Apay pay la ngamin a gimmatangka iti balay? Idinto ta nagdakkel toy balaytayo. Asino koma ti agtawid ditoy no di sika? Ta agmaymaysaka la ket ngarud nga anakmi ken ni papam. Diak kayat a pakibianganyo ti biagko, Mama. Nangruna no maipapan iti babai a kayatko nga ikallaysa. No sungbatannakto ni Felisa, ikallaysak. Ket idiaykamin nga agnaed. Ania? Dayta lattan pagayatanyo ti matungtungpal, Mama. Ngem no maipapanen iti babai a kayatko a katakunayna iti biag, siak ti mangeddeng. Naglalainganen daydiay a Felisa a mairanod iti kinabaknangtayo. Isu a pulos nga awan sanikuana. Dayta la kinabaknangyo ti pampanunotenyo. A diyo kayat nga adda sabali a mairanod. Pues, kukuayo laeng, Mama. Diak makibiang. Nagbalinkan a bastos nga innak. Awanan respeto gapu laeng iti maysa a babaonen. Uray maysa a babaonen ni Felisa, ngem isu ti ay-ayatek. Awanen sabali. Agbabawikanto iti daytoy nga inaramidmo. Ha! Manipud ita, dikan kayat a makita. Saankan nga agaw-awid iti balay. Laksidenkan nga anak. Managimbubukodkayo, Mama. Kabaelandak payen a laksiden. Gapu ta managimbubukodkayo. Sige! Pumanawkan ditoy balay, ket saankan nga agsubsubli pay ditoy! Nagsaritakami ken ni Hubert. Pinapanawmo kano ditoy balay. Kasta ti maiparbeng. No kasta, pumanawak met ngarud. Mas piliek ti anakta ngem iti sika a dayta la kinabaknangmo ti karkaritmo. Ania? Napagsaritaanta idin ti maipapan kada Felisa ken Hubert. Nakunak kenka a saantan a pakibiangan ni Hubert no maipapan iti kayatna nga ikallaysa. Saanak nga umannugot. Saannaka a tungpalen ni Hubert gapu ta napudno ti panagayatna ken ni Felisa. Kaadda kenkan no laksidem nga anak. Uray awan anakkon, no subegto pay met laeng. Sige. Ti kinabaknangmon ti pagbalinem nga anak ken asawa. Ta uray siak, pumanawak met ditoy balay. Mapanak agnaed iti balay ni Hubert. Ania? No dika pay la agbalbaliw, saanmo a marikna ti pudno a ragsak iti kaunggam. Ania ti makunam iti daytoy a disso? Nagpintas. Makapabang-ar ti angin. Idi naminsan, inawisnak ti gayyemko a babai iti daytoy a disso. Kayatna a ditoy ti pagsarsaritaanmi, ta naulimek. Gayyemmo a babai? Wen, adda parikutna. Ket kasapulanna ti kasarsarita. Parikutna ti boyfriendna a nangtallikud kenkuana. Ah, kasta kadi? Ngem ita, isuda met la ti nagkatuloyan. Adda itan idiay Manila. Adda negosioda. Naragsaken ti linnangenda nga agasawa. Happy ending. Nasayaat met. Felisa, ammom kadi no apay nga inawiska ditoy? Tapno agpasiar. Tapno ammuek no ania ti pudno a marikriknam kaniak. Hubert. Ay-ayatenka, Felisa. Hubert. Kayatko a mangngeg no ay-ayatennak kadi wenno saan. Wen, Hubert. Ay-ayatenka unay. Dayta la. Felisa. Inarakopnak, Hubert. Ay-ayatenka, Felisa. Ay-ayatenka met, Hubert. Kayatka nga ikallaysa iti kabiitan a panawen. Paikallaysaak kenka, Hubert. Isu daytoy ti kunak a sorpresa kenka no sungbatannak. Nagpintas daytoy a balay, Hubert. Nagpintas ti aglawlawna. Daytoy a balay ti pagnaedanta. Ha? Kuartak ti inggatangko iti daytoy a balay. Nagtaud iti bukodko a ling-et. Hubert. Kalpasan ti kallaysata, ditoytan nga agnaed. Ngem. Awan ti rumbeng a pagbutngam. Dika agbuteng ken ni Mama. Ken saan nga isu ti lapped. Protektaranka manipud kenkuana. Hubert. Ala, umayka. Umunegta dita balay. Adtoyen ti meriendayo, Sir Hubert. Agyamanak, Lisa. Kumusta, ma'am? Dinak awagan iti ma'am. Gapu ta agpadata a babaonen. Maysaak met idi a babaonen da Hubert. Nasao ni Sir kaniak dayta, ma'am. Ay na, nagpintas gayam ti kunam a nobiam, sir. Ngem apay ngay, ta ita laeng nga impasiaryo ditoy? Saan a bale, ta naipasiarkon. Ken ditoyton nga agnaed, kalpasan ti kallaysami. Ala, agmeriendakayon, sir, ma'am. Ta innak idiay kusina. O sige, Lisa. Ubing pay ti babaonam, a. Kayatna ti agadal. Isu a tulongak a makaadal. Nasayaat no kasta. Ken kasta met ti planok kenka. Tulonganka tapno makalpaska iti panagadalmo. Amin ket ipaayko kenka. Basta pagsayaatam. Sige, Auntie. Agkapekayo pay. Agyamanak, Frank. Nakapasiarkayo man ditoy balay, Auntie. Gapu ta kayatka a kasarita. Kayatko nga ibagam kaniak no sadino ti pakasarakak ken ni Felisa. Ha? Ne, ania ti ibagayo kenkuana, Auntie? Kayatko laeng a maammuan no sadino ti pakasarakak kenkuana. Amangan met no saktanyo, Auntie. Basta ibagam kaniak no pakasarakak kenkuana. Ikariyo a saanyo a saktan, Auntie. Sige. Agnanaedda iti maysa nga apartment, Auntie. Kaduana da Nana Linda ken ti kaayan-ayatko a ni Angie. Kaayan-ayatmo a talaga ni Angie a babaonen? Wen, Auntie. Dayta ti kinapudno. Ti awanan bain nga Angie. Talaga nga agraramanda a babaonen. Auntie, iti dayta a panagsasaoyo, diak kayaten nga ibaga no sadino ti ayanda. Amangan no dangranyo ida. Mabalin kadi, ibagam kaniak no pakasarakak kadakuada. Kayatko a makasarita ni Felisa. Ibaga ngata ni Frank ken ni Madam Carla no sadino ti ayan ni Felisa. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Babaonen. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.